PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan ketharleji pu alam aphuthak kedamtang Jakhong niphai 28 arni BJP asai hem along pherangke amei kangni. PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan ketharleji aphan pura KAAC CEM Ronghang kapinkhat ateng pen kedamtang arni High Power Committee sengponlo. Bangso HPC mate High Power Committee atum ahin pen sai keklempon atengsi official aron atang do-an sai klembomsi KAAC CEM Tuliram Ronghang amethang amat Kheroni ahavar PGR VGR alongle along poster mate flex tardamlo pusi pherangke amei along ningjepon. Committee pen klembom ahut jongsi kapasiksak ason cheplangdet. Pini masi nai, non masi nai, pen mute. Adhe ke ilitum chethan dak ta chot, adhe ke chethan do alam ta do. Tactfully pen keklem pulo tangte itum kachingvai kachingsai pen. Ke first ke law along ke humanity aphan ke, manavata aphan ke, humanity aphan ke isi ajat ahin punon ka respect do. Law atum punon ajat pen non stang. Laso aphuthak pen illegal encroach atum aphan ta, lata ninghang ke klungpit bole aron dolang lata. Halaso aron ateng si klem nai pulo tangte step by step dambom ahut. Step dambom ahut si neli kepu kangtung ladak lo ke-edun kangtung ke. Majok ta lason theklongle lang CEM sir amethang amatsi dam pen hadak banner kalogai dam. Jongsi kadokave ta ning aning arong ning jongsi chunai pusonte CEM sir kedam loge loge mane atum le dunpak seta. Hadak ke mane political party alam nangchingvai dam kali mati. Dunpak nangpo kadokave asong atum ta pu dunme lo ke hadak ke. Seta CEM amat kedam nangne ke tang message ketok. Halason lason ta pulote pilo. Lake ultimately ke laso issue aphan itum matha nangkok, akarsik matha nangkok. Non isi khei chingrum pulo, ako another isi akunat kadokave khei isi chot kali, dak indigenous atum aphan nangpangrum pon lang. Seta ako ho punat abang ke khei nangpangrum po. Laso aphuthak nanglitum matha pame katha itum angbong kachethak kalima. Itum angbong ajakong aphan kethak kalima. Lasi komatne political party atum dak jongsi motivated dokok, mane jongsi a-interest dokok pulote itum khang ni, itum muhet, nelitum a-senior spokesperson sir kaningje ke, neli ekdom mane 100% chedon adim abang lahenlo, je non ta apor dolang kachingvai. Chingvai nangpo. Kali pulote lahai issue ajoine, ilitum kachechar konatlo, ilitum ladak Abhijit Nilupor a-issue puta Karbi akhei atum akesung, tongsekot pen akesung, angtan kedo a-Karbi atum akesung pen chenglo angtong ason ke. Lasi sari uphale kelang ponai do. Lasi issue ke ajak dingkluilo pusi lake thetan issue pusi pini amatsi chunai, penap amatsi chunai pu kali la. Step by step, step by step klemlo pulote kechunji lapen chunji, chun nangji pu ajoine si CEM sir amethang amatsi chethoplut pen kam keklem pulote ilitum mek hini lo lake, eyewitness ilitum. Karbi arat akar-i lapen akemang abangke PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan ketharle henlo. Laso aphuthak prapjin pen kapapleng serak aphan pura KAAC CEM Ronghang amethang amat Kheroni ahavar damsi PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan ketharleji aphan notice mate poster flex tardamlo. Bonta bangso aphuthak penang an hamphang asong lapen rat chari asong atum abangke kaprek alam karbongdun pen danglok kipudun tot thekpon longlo. Laso alar abangke bidi sore le pidunthu asonte mesenji lapen lasi kenangsot puta ningjeponthu. Labangso alongle ketharle vekji aphan rat chari asong dhorom alam kachejongji apor kalilo. Lasi High Power Committee atum keklem kedam alongsi bidi sore lapen kacherap chetodun nangpo. Jongsi lapuson bidi sore chipidun seroilo pulote bangso alongle along kedo atum aphan ketharle asai ta chunvekpo pusi BJP Karbi Anglong District Committee atum pen pherangke athengno thanpon. PGR, VGRটো আজিৰ সমস্যা নহয়। 1933ৰ পৰা বা 1920, 33ৰ পৰা এই সমস্যাটো, নামটো PGR, VGRটো উৎপত্তি হৈছিল তাত। গতিকে এইজ অল্ড, মানে এইটো দশক জোৰা এটা সমস্যা, decades old problem. Now it has become a political problem. গতিকে ইমান বছৰৰ যে সমস্যা, ইমান ডাঙৰ এটা সমস্যা, within a short period, within a short period কিবা চলিউশ্যন আমি বিচৰাটো বা ভাবাটো এইটো ঠিক নহয়। আৰু এই সমস্যাটোক গুৰুত্ব সহকাৰে আমাৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাঙে লৈছে। খুব গুৰুত্ব সহকাৰে, with all seriousness. তেখেতে এই সমস্যাটো লৈছে। সেইকাৰণে ফেব্ৰুৱাৰী মাহত all party meeting তেখেতে কল কৰিছে। All party, all political party, including social organizations, student organizations, ছাত্ৰ সংগঠন যিমান আছে বা অন্যান্য ধৰক অনা কাৰ্বি যিবিলাক ইণ্ডিজিনাছ পিপুলবিলাক আছে ইয়াত, তেখেতসকলকো সন্মান কৰি এই মানে সভাত তেখেতে নিমন্ত্ৰণ জনাইছে। একৰ্ডিংলি তাত আলাপ আলোচনা হৈছে। আলাপ আলোচনা হোৱাৰ পাছত এটা চলিউশ্যন বিচাৰি এটা সিদ্ধান্ত লৈছে যে এটা হাই লেভেল এটা কমিটি গঠন কৰা হ'ব। সেই কমিটিয়ে চোৱা চিতা কৰিব, আলোচনা কৰিব, এনি প্ৰব্লেম। কাৰণ মানে গোটেই ৰাইজক সদায় মানে মিটিঙত মতাটো, আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে মতাটো অসুবিধা। সেইকাৰণে তাত হাই লেভেল, হাই পাৱাৰ এটা কমিটি, য'ত অপজিশ্যন লিডাৰ্ছ সকলো আছে, ruling party, opposition leaders, regional party leaders, all leaders তাত আছে। গতিকে একৰ্ডিংলি আমাৰ কাউন্সিলে under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang এই ইনিচিয়েটিভটো লৈছে। তাত আকৌ ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ জাজমেণ্ট আছে আৰু এই ষ্টেপছটো লোৱাৰ সময়ত ডেফিনেটলি ইয়াৰ লিগেল প্ৰব্লেমছ থাকিব, এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ প্ৰব্লেমছ থাকিব, কাৰণ এইটো ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ সমস্যা ক্ৰিয়েট হৈ যাব পাৰে। গতিকে কাউন্সিলৰ হাতত এই গোটেই ক্ষমতাবিলাক নাই। গতিকে it depends on state government. State গভৰ্ণমেণ্টে কি কৰে বা আদাৰ মানে ইনষ্টিটিউশ্যনবিলাক কি কৰে। গতিকে গোটেই ইনভলভমেণ্টবিলাক মানে অকল এটা কাউন্সিলে তাত মানে কৰিব নোৱাৰে। ইনভলভমেণ্ট, জুডিচিয়াৰী ইনভলভমেণ্ট আছে ইয়াত, মানে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ ইনভলভমেণ্ট আছে। এই গোটেই প্ৰচেছটো এটা ক্ৰিটিকেল এটা প্ৰচেছ। গতিকে যিয়ে নহওক, আমাৰ নেতা ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে এটা ডিচাইচিভ, ধৰক, যিটো অল পাৰ্টি মিটিঙত যিটো ডিচিশ্যন হৈছে, সেই ডিচিশ্যনটোক ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে already he has taken steps. সেই ষ্টেপছবিলাক এতিয়া on the process. কাম কৰি থকাৰ সময়ত যদি সেই যিকোনো অৰ্গেনাইজেশ্যন কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত যদি কিবা সমস্যা যদি ক্ৰিয়েট কৰিব, মিছলিড যদি কৰিব বিচাৰে, তাত definitely directly or indirectly it is interference. ইণ্টাৰফাৰেঞ্চ মানে বাধা কৰাৰ নিচিনা হৈ যায়, ডাইৰেক্টলি অৰ ইনডাইৰেক্টলি। গতিকে ধৈৰ্য সহকাৰে মই চবকে ধৈৰ্য সহকাৰে at least cooperate কৰিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছোঁ। All organizations in West Karbi Anglong হওক, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং হওক, all organizations, all political parties, both opposition and ruling, যিয়েই নহওক, কোঅপাৰেট কৰিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছোঁ। চ' এই প্ৰচেছত ৰাইজক মিছলিড নকৰিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছোঁ। Unnecessary so-called pressure tactics, pressure এইবিলাক টেকটিক্স নল'বৰ কাৰণে আমি আহ্বান জনাইছোঁ। মেইনলি আকৌ এগেইন মই কৈছোঁ, তেখেতসকলৰ কোঅপাৰেশ্যনো আমি বিচাৰিছোঁ, so that this decade old issue, সমস্যা, প্ৰব্লেমটো যাতে সমাধান হয়, ছল্ভ হয়। সেইটোৱে মোৰ message. News report, KTV News.